Kami nananatiling matibay, kaloob mga araw, kaya marisang buhay. At hindi pag-ibig pangalan mo'y aawinan, sa patuloy mo'y panghahawakan, ang iwanan ng katotohanan. Kaawaan mo sana sa aming mga balisa, alalayan sa tuwina, at hindi kalilimutan, ang anak ko'y aawinan, sa patuloy mo'y panghahawakan, ang iwanan ng katotohanan. Kaawaan mo sana sa aming mga balisa, alalayan sa tuwina. Muchísimas gracias a Dios. Estoy dando acción de gracia porque yo tuve una razón de estar dando acción de gracia. Gracias a Dios por tener misericordia de mí y cuidarme paso a paso. Estoy muy agradecido por Dios y con la ayuda y la misericordia de Dios estaré firme. Rizal Province, Pasig City, Apalit, Pampanga, Misamis Oriental, Africa, America Latina, kabilang pa rin sa mga nangunguna sa ating pag-aandong ng pagpapasalamat ang mga servants, organizers, participants, volunteers and staff ng MCGI Cares, MCGI Shines, Commonwealth, Quezon City, Balatan, Camarines Sur, Pangasinan, Cebu, MCGI Youth, Lanao del Norte, Macorapon, Isabela, sa pagdiriwang ng anibersaryo ng lokal ay kasamang nangunguna sa pagpapasalamat ang mga sumusunod nating mga kapatid mula sa T.S. Cruz, Las Piñas City, Goodwill, Quezon City, Tagaytay City, Cavite, Rosario, Cavite, Talugog, Naig, Cavite, Batingan, Binangonan, Rizal, Madrigal, Binangonan, Rizal, Fiesta Casitas, Binangonan, Rizal, Southville, Rizal, Dulong Bayan, Rizal, Malis, Hininto, Bulacan, Bubukal, Santa Maria, Laguna, Kupang, Arayat, Pampanga, Mandili, Candaba, Pampanga,
Nigi and Alahuili, Pampanga. Sitio Cuadra, Bambang Tarlac. Bagak, Bataan. Pahina, Quezon. Patag, Camarines Sur. Dirac, Catanduanes. Sipalay City, Negros Occidental. San Francisco, Cebu. Tubigon, Bohol. Vinapor, Agusan del Norte. Kuwait. Madrid, Spain. Paris, France. Los Angeles, California, USA. Reno, Nevada, USA. Santo Domingo, Ecuador. Managua, Nicaragua. Exodus, Taytay, Rizal. Iriga City, Camarines Sur. Palumpon, Leyte. Talisay, Calatrava, Negros Occidental. Lebac, Sultan Kudarat. Asunción, Davao del Norte. Bulua, Misamis Oriental. Munwok, Parañaque City. Matuguinao, Samar. San Pedro, Masantol, Pampanga. Ligaya, Occidental Mindoro. Gladstone, Queensland. Riboe Villa, Mozambique. Segbe, Togo, Ghana. Estado do Maranhão, Brasil. Belfort, Hampshire, Rio de Janeiro, Brasil. Jacarepaguá, Rio de Janeiro, Brasil. Giganópolis, Minas Gerais, Brasil. Mula naman sa iba't ibang panig pa ng daigdig, ay nagkakaisang puso ang ating mga kapatid kay Kristo sa paghahandog natin ang pagpapasalamat sa ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Surigao del Sur. Eastern Samar. North Cotabato. Zone 1, Municipality 3, Pampanga. Zone 5, North District Cebu. Masbate Province. Cagayan Province. Zone 3, Sorsogon. San Pedro, Puerto Princesa, Palawan. Groups 1 to 10, Naga City. Groups 6 and 7, Papakura, New Zealand. Narito pa ang mga kasama sa mga nanunguna sa ating paghahandog ng pagpapasalamat sa ating Ama. General Santos City. Zone 3 South District Palawan. Zone 5 Pangasinan.